Kuv coj peb sawv daws mus saib txog kev teeb nyiaj nev plas cuaj 10 phav kij yom. Ntawm no kuv yuav los qhia daim video ntawm no xwb phob 10 phav kij xwb na yom, nws tsis tshaj mus rau 15 los tias nqis los ua tsib rau tej na, tsuas yog kuv qhia xwb phob 10 phav kij tag nrho. Ntawm no nws muaj pes tsawg lub vib thi nyob rau hauv thiab tej lub, yam txhua txhua lub tswv yim ne nws yuav teeb tau nyiaj pes tsawg thiab nws yuav kav tsawg hnub yom. Ua ntej txwv tsis pub kws li sawv peb mus saib tau yom, peb kuj, yam thaum peb tuav nyiaj rau hauv lawm yom, peb kuj ntaus mais daus 209 mais daus yom. Ntawm no peb yuav tau ntxiv nyiaj kuj yog 10 phav kij na yom, ho qhov nyiaj peb yuav tau tus laj peb yuav ntaus mus kuj yog 33 na yom, 23 yom, peb mus yeej xa mus xwb. Qhov nyiaj yog peb tau ntxiv hauv kuj yog 10 phav kij, ho qhov nyiaj peb yuav tau los kuj yog 1.5 GB los tias 1500 megabyte yom, siv tau yog xya hnub na yom, xya hnub. Lub vib thi ntawm no nws phim rau cov yam hais rau peb cov muaj muaj hauj lwm nws tsis tshua siv xov tooj heev, nws mus mus rau rau no ces nws teeb yom. Vib thi thib ob peb kuj mus saib ntawm no kuj mus ntaus yog mais daus 209 mais daus 22 no xwb leej xa mus yom. Tus nqi uas yog peb tau xab mas ntawd kuj yog 10 phav kij ib yam nkaus na yom. Ho qhov nyiaj peb yuav tau los ntawd kuj yog 3 GB los tias 3000 megabyte siv tau yog xya hnub ib yam nkaus. Lub vib thi ntawm no nws tau nyiaj ib nyuag siab zog yom, tab sis nws tau nyiaj ib nyuag siab zog thiab nws yeej siv tau yog ib thim los tias xya hnub ib yam nkaus li yom, nws kuj mob xoom rau peb cov tsis tshua saib nam heev yom, nws kuj kav ntev me ntsis na yom. Vib thi thib peb ntawm no yom, peb kuj mus ntaus yog mais daus 209 mais daus 92 na yom, 92 mais xwb leej xa mus xwb. Qhov nyiaj ntawm no peb yuav tau xab mas kuj yog 10 phav kij ib yam nkaus, qhov nyiaj peb yuav tau los kuj yog 3000 megabyte los tias 3 GB yom, siv tau yog tsib hnub. Ntawm no kuj yog vib thi thib peb yom, vib thi thib plaub peb kuj mus ntaus yog mais daus 209 yom, 11 ib yam nkaus na yom, 11, peb tug lej ib yom ces xa mus xwb. Qhov nyiaj uas yog peb yuav tau xab mas ntawd kuj yog poob rau li ntawm 10 phav kij na yom, qhov nyiaj peb yuav tau los kuj yog 10,000 GB los tias 10 GB los tias 10,000 megabyte yom, siv tau yog rau hnub. Ntawm no mas ib co xov tooj, ib qee tus lej xov tooj mas nws kuj teeb tsis tau thiab, tab sis feem ntau ces yeej teeb laib na yom. Mus rau vib thi thib tsib ntawm no yom, vib thi thib tsib ntawm no peb kuj mus ntaus mais daus 209 mais daus 129 yom, 129 mais xwb leej xa mus xwb. Qhov nyiaj nej yuav tau ntxiv rau hauv kuj yog 10 phav kij ib yam nkaus yom, ho qhov nyiaj nej yuav tau rov qab los siv kuj yog 10 GB los tias 10,000 megabyte siv tau yog rau hnub yom. Lub vib thi ntawm no kuv kuj tseem teeb tas li na, tseem teeb laib na yom, teeb laib, kuv kuj xab mas tas li kuv ces teeb lam cuaj yom, kuv feem ntau yom kuv yeej siv tus no teeb ntau xwb yom. Vib thi thib rau ntawm no ne, peb kuj mus saib rau vib thi thib rau yom, kuj yog mais daus 209 ib yam nkaus, peb kuj mus ntaus yog vib thi thib xya yom, vib thi thib xya na yom, peb kuj mus ntaus yog, ntawm no vib thi thib rau yom, vib thi thib rau peb kuj mus ntaus yog 209 ib yam nkaus, peb kuj mus ntaus 209 mais daus 209 mais daus 30 mais xwb leej xa mus yom. Qhov nyiaj uas yog peb yuav tau ntawd kuj poob rau li ntawm 10 phav kij, ho qhov nyiaj peb yuav tau los siv kuj yog 6 GB los tias 6,000 megabyte siv tau yog ob hnub. Ntawm no phim rau cov lawv saib neeg heev heev na yom, lawv saib neeg heev tas zog, nws tsis muaj hauj lwm tawm sab nraud na, nws kuj mob xoom rau cov ntawd. Vib thi thib xya ntawm no ne peb kuj mus ntaus yog mais daus 209 mais daus 33 los tias ob tug lej peb na yom, mais xwb leej xa mus xwb. Qhov nyiaj uas yog peb yuav tau xab mas ntawd kuj poob rau li ntawm 10 phav kij yom, ho qhov nyiaj peb yuav tau los kuj yog 5 GB los tias 5,000 megabyte siv tau yog peb hnub. Ntawm no kuj yog phim rau cov tsis tshua muaj hauj lwm tawm mus sab nraud es nyiam nyiam saib neeg xov tooj ntej yom. Vib thi thib yim ntawm no ne peb kuj mus ntaus mais daus 209 yam nkaus yom, kuj yog 29 na yom, 29 mais xwb leej xa mus. Qhov nyiaj yog peb tau xab mas ntawd kuj yog 10 phav kij, ho qhov nyiaj peb yuav tau coj los siv ntawd kuj poob rau li ntawm 2 GB los tias 2,000 megabyte siv tau yog xya hnub yom. Ces tag nrho yim lub vib thi kuv qhia los ntawm no kuj yog yim lub tswv yim uas yog teeb nyiaj 10 phav kij ne yom, nws muaj tag nrho yim lub tswv yim teeb nyiaj 10 phav kij, nws siv tau pes tsawg hnub thiab tau pes tsawg rau peb coj los siv yom, thiab lub vib thi twg ua rau peb nyiam peb yuav teeb yom. Kuv kuj coj los qhia rau peb sawv daws tau paub ntawm no ces daim clip no nej yuav tsum saib kom tag mas nej thiaj paub tias lub vib thi twg nej xav teeb nyiaj nej saib neeg heev tsis heev los nej thiaj paub na, nej thiaj paub nej tus kheej tias, ua kuv nyiam saib neeg heev no kuv yuav teeb lub vib thi no los tias kuv tsis tshua nyiam saib neeg los kuv yuav teeb lub vib thi no thiaj li mob xoom rau kuv los thiaj phim kuv na. Ces tag nrho yim lub vib thi ntawd no kuj yog yim lub vib thi kuv coj los qhia rau peb sawv daws yom. Nws kuj tseem muaj li thaj tsam li ntawm peb plaub lub tsib lub vib thi tab sis yog hais kuv tsis tshua mab cai na, kuv tsis tshua ntseeg siab tias ib tsam coj los qhia nws ho taab tsis laib los tias tsam nws ho yuav cev qee tus lej na yom, ces kuv kuj tsis qhia na yom, kuv kuj yuav rov qab mus tshawb kom zoo zoo kuv mam li coj los qhia rau peb sawv daws yom.